Simuh Sikumbang 20.000 rupiah. Dari Ajaidi Panyalai 20.000 rupiah. Muko balakang. Dokai. Ha, ko dari Perantau Baliak-Baliak. Ha, pulang baliak ya, kan saminggu tu dah hilang, oh. Ayo, dari Simeh, muko balakang, cia. 100.000 rupiah, Simeh Dogai. Perantau pulang baliak. Nah, berarti lah hilang lah, datang, nampak. Nampak lah dia. Iya, Meh. Goyang lah tadi, goyang tadi. Ah, itu dari Taspiril. Taspiril Mustafa, 30.000 rupiah. Dari Ayang Suketek, 20.000 rupiah. Ayo, dari tetangga Indra Lesmana, Jambak, 50.000 rupiah. Dari Ajo Amril, Amril Jambak, 50.000 rupiah. Ah, dari Pemuda, Faisal Koto, 25.000 rupiah. Ah, dari Pemuda Ting Ting. Nah, calon bisuak lah. Pemuda Ting Ting, Robi. Ah, Pemuda Ting Ting, Tong Tong. Ah, yo, dari Robi Koto, 50.000 rupiah, Robi. Ah, El Manik. Ah, yo, dari El Manik Bagiin. Jambak, 25.000 rupiah. Ah, itu nak gaya. Kan goyang lo. Ko dari mantan wali korang kito, Doktorandus Akirman, 50.000 rupiah. Ah, dari Mang Aido Guti, 30.000 rupiah. Ah, Aido Guti. Ah, ini deh. Ah. Ayo, hari Jumaik malam, diulangi sakali lagi, kito takaiko pulo di rumah Angek Uwin nan Basubu Panyalai, atau tampek e di rumah Eli Lapau, ongkoh di meja. Wah. Nah, lah. Nah, iyo. Ah, ko dari Ajo Putiah. Nah, iyo, Ajo Putiah Panyalai 50.000 rupiah barantau. Nah. Ah, dari Kapalo Mudo Rasidin, Jambak, 30.000 rupiah. Ah. Banyak orang itu. Nah, dari Jaili Utama 1. Nah, ha? Jaili Bulan Utama 1, Eksekutif Muda. Ngongok mai dah, Ibu. Jambak 50.000 rupiah. Dari Ya, ya. Dari Uni CL Guci, 20.000 rupiah. Dari Uni Kayo Panyalai, 20.000 rupiah. Ah, tambah urang, Bang. Ah. Ah, baka tu pulo. Dari Bang Adek Koto. Abang Adek Koto 25.000 rupiah. Makan loh, makan nih. Cie, dah pandai bercalak dia sekarang ya. Rancak mananyo. Serius. Nah, dari Nopa Koto, 20.000 rupiah. Dari Uni Siroh. Nah, dari Uni Siroh Panyalai, Sunduk, 20.000 rupiah. Dari Pemuda, Bang Slamet. Oh, Bang Slamet. Nah, Slamet Koto 25.000 rupiah. Nah, dari Elok baduo aja. Baduo. Ayo, Elok Yeni samo Sutan Eri, 50.000 rupiah. Nah, Sikumbang dan Jambak. Dari Ajo Nasir. M Nasir Koto, 20.000 rupiah. Dari Idayani Panyalai, 20.000 rupiah. Dari Eli Panyalai, 20.000 rupiah. Panyalai. Goyang-goyang lu. Siapa tu? Ah, kopi nanti boleh sih. Ada, kakak boleh lah. Sidai di kampuang. 300 ribu. Ah, ko ponakan. Anak pisang, eh. Anak dinyo. Anak tu, eh. Ya. Ah, Sarip. Arif. Pemuda, Arif Budiman. Ya. Arif Budiman Rustahli. Ya. 150 ribu. Kadang dijual, ah. Ah, ko Rian. Ah, sepupunyo. Rian, anak Haji Doni. 150 ribu. Randa, adiak pulo kan, pemuda. Oh, banyak disuruh, Pak. 100 ribu. Oh, ya. Mamak, mamak tu ada. Ah, iko mamak, mamak Mak Uniang. Ya. Mustafa. Yang di Klaten, ya. Yo. 500 ribu. Ah, ko kakak itu aja. Jepri, Jepri Tanjuang, ponakan awak mah. Ya, ya. Ah, Jepri. Ah, 150 ribu. Ya. Ah, kalau sunat, ah, sunat ya, ponakan kito gua, Jepri gua. Ya. Lah, mana mau kata, apa tangan ya? Ya. Ah, ko Metek si Jun. Zulkifli. Ah, itu sate ya. Ah, mamak Metek tu ya. 500 ribu. Amak ko, dari amak andehnyo, di kampuang, sia namo eh? Hah? Halimah. Di kampuang Andeh Imah.